Jantung adalah mesin terkuat. Sebuah kendaraan mempunyai mesin berbobot lebih dari 150 kg. Mesin jet berbobot lebih dari 1 ton. Jantung adalah mesin terkuat di tubuhmu. Jantung bertanggung jawab untuk memompa darah ke seluruh tubuh. Setiap hari, jantung rata-rata manusia memompa sekitar 7.000 hingga 10.000 liter darah. Ini berarti jantung berdetak sekitar 100.000 kali sehari. Melalui sirkulasi darah, jantung memastikan bahwa semua sel dalam tubuh menerima oksigen dan nutrisi yang diperlukan untuk berfungsi dengan baik. Jantung menghasilkan tekanan yang cukup untuk mengalirkan darah melalui ribuan kilometer pembuluh darah dalam tubuh. Tekanan sistolik normal berkisar antara 90 hingga 120 mm/gram. Jantung memiliki sistem konduksi listrik sendiri yang mengatur detak jantung dan memastikan bahwa ia bekerja dengan irama yang optimal. Jantung memiliki kemampuan untuk beradaptasi dengan berbagai situasi, seperti saat berolahraga atau dalam kondisi stres, serta mampu untuk memperbaiki diri sendiri melalui pembelahan sel-sel jantung yang terbatas.